Horasma dihita. Horasma dia kamanami naro sian huria hagabibi harapan indah. Hurian itu hatta ada orang setapu kapar minggota tabaradi madirita martang yang nahohom mahita dengan atabi. Tabuka ma perminggota marede mahita. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni to di porbadia, na tumopa langit dohot tanoon. Amin. Isedo na jadi nakok tudulot ni Jehovah, jala isedo na jadi jongjong di hatong-jongan ni habadion nai, halak pertangan na lidang dohot na ias roha. Haleluya. Martang yang mahita, adi Tuhan debata pergugu nasohatu dosan amanami saliling nililing na
asini rohamdo na mga ramoti hami sian nasay laon rasi rasa nuaing zala asini rohamdo na mga lehon berita na uli gabi hanguluan nami saya si maroham say buhay marohan nami zala lehot todim na badiay asa huat tu si hami sude panugunugum dohot pabahenamu na balgay bayam mahatam di bagasar rohanami asa merdame jala sonak kami zalalam ibaru rohanami marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Tangion hamuma pati ni debata imasian surat perjulu nanti nongos ni apostol Paulus tuha Uria Tesalonik bidu 5 ayat 6 doha ayat bitu atong sayunang materpudo pita songon akan naliban saydungo mahita jalan marohan natorang ay bornginido terpudum akan namudumi jala bornginido mabuk akka na mabuki ido sahatna martangyang mahita magido gugos ya Tuhan debata ali Tuhan debata say pergugoy maham mangulahon barto pati mi. Tato poti madosata tua dopani debata tapo dube marohata martang yang maita
Ali Tuhan debata pergugu nasuhatu dusan jala amanami. Huju hami dogor muda badiai alana tergugut tami marningot dosa nami. Saya marasini roha maho midahami on. O Tuhan Yesus Kristus anak di debata nagabicol ma alani hami. Namate jalana hehe sian namate. Nama naik tuban wagijang doho mangot diok kami. Asi maroham dihami saya patotong madihami roha hamulateot tuho. Oto di porbadia pangapul di namarsak roha. Pamalum masaluhut nabirnit binahin ni dosa nami. Roma ho mangingani hami asa marlas ni roha hami mangulahun lomoni roham. Hodo perhitian niya sini roha sayunang tulak kami. Saya tangihon mahami ho ali debata ama anak do todi parbadia. Amin. Baga-baga ni debata taringot wasisan ni dosata. Aida ngadong ibarni ay saluhut do perdosa zalahurangan maradopon hasangapon ni debata. Alai akan nagabe pitor binahen di basa-basa marhite sian asini rohana hinorhon ni panubusionna marhite-hite Yesus Kristusi na pinajong-jong ni debata bahen habangsa parasian marhite-hite haporseaon di mudarna. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Hatani debata epistel di minggu tasadarion ima dinatar surat di berita nauli nasinurat nisi Lukas bidu 20 sada mamukas anaya pitu rodi ayat 10 sia tajahama mergati soring. Jadi disukun nasida maibana nin nama adiga mamasai guru zala dia matadana pabua lahu songgok mai
Alai molo di BG hamu berita nyaka hamu suon do hagu turun unang mahamu tersonggot. Aidang terbahe sosonggo piju mulu. Alai dang dope manigor dapot ajal nai. Masa malalo akan nabulun dohot sahit bala meruat-luat nang haleon. Dari dama akapanonggoti rodi tadda nabelga sian langit. Lausi magabedalanna maka tidak konau. Ayau mangaleho tuhamu suara dohot habisuhun. Nasubulas alon aka alusan ni aka musuh-musuhna. Hosoman ni saluhu zolma dohamu alani goarhu. Rapi tama jaya sepulusia. Marhide benget ni roharo malua hosamuna. Ido sahatna martua dona tumangihon hatani debata jala naupeopsa. Amin. Taha tidak ko maha porsiao tai songon nahina tidak ko ni dongata saha porsiaon disadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jehova ido ama pergugo na suatu dosan na tumo palangi do tano au porsea di Yesus Kristus anak di debata Jehova na sasadai imana tinubuhon ni si Maria na gabe-gabe siato di perbadia adorang suabubuhan iro tuhata na tumaun na bernit di panghuman ni silatus na mati terpajal do ibana di hau pinar silang na tuat tu benua toru na mulak mengulu di hari patuluhon na manai tu surgo lahud tu siamu di bata Jehova amanai pargugo na suatu dosani tisima ibana pay mula sogo tu tanoon manghumi halak na mengulu dohot na mati au porsea dito di perbadia jaladong sada huria na badia huria atau panela Kristen akan na badia dohot di hasisan di dosa dohot di hatai na maddo
Mula mangulu sugut daging ni halak nong mate, dohot di hanguluan nasora sudah. Amin. Tapi gema titing namasa di huriata. Titing di HKBP Sutoyo, Resort Sutoyo, Minggu 10 November 2022. Naparjolo goar dohok topek minggu. Goar ni minggu tasadarion ima minggu pa 22 hon dung Trinitatis.
topik minggu na Roma arini Tuhani. Na paduahon titing perbagason. Titing paduahon naing majalo pasu-pasu pardongas saripeoma. Briandro suhut lubbatoruan anak ni amata Baharudin lubbatoruan tubuni inata dali parmauli boru panggabean ruas ni HKBP Sutoyo Resok Sutoyo sian sektor Jatibening dohot Orwana Ruth Esmeralda boru silalahi boru ni amata parlinggoman silalahi tubuni inata Erika M boru Pajaitan ruas ni HKBP Sutoyo Resok Sutoyo sian sektor Parserahan. Pamasu-masuo di hari Sabtu tanggal 10 November 2022 di gereja HKBP Sutoyo masuk pukul 8 napatuluhon dakdanak nasorang Minggu tanggal 27 Oktober 2022 di basa-basa hotu hatta dosa dadak dana bawa di keluarga Indra Marbukti Manulang inangi Yosepina Magdalena boru Pasaribu sian sektor Penas. Di hari Jumat tanggal 4 November 2022 di basa-basa hotu hatta sadadak dana boru di keluarga Alpa Eden Simatupang inangi Christine Desliana sian sektor Cipinang Bali. Hipasdo dak danaki suang songoninang natorasna. Napaupaton pemeriksaan gula darah dan tensi. Sadarion Minggu 10 November 2022 dung sidung ibadah Minggu pukul 6 WIB di Patupa Huriattado marhite seksi kesehatan pemeriksaan gula, kolesterol, asam urat, tekanan darah, pembagian vitamin dohot obat darah tinggi, gula darah, kolesterol, dohot asam urat khusus tu akanong somal memakai obati dohot pembagian makanan tambahan tu na ina nadenggan pamatangna na palimahon tamu huria sadarion Minggu 10 November 2022 di parmingguan pukul 8.30 doho parmingguan pukul 10 sadawib rodo tamuni huriatta sian HKBP Harapan Indah Resort Palmarum Distrik 10 Sia Bekasi. Panitia pembangunan dohok punguan ama nani uluhon ni inang padita de borusiahaan STH mangido pengurupion marhite amplop laho manuhor ruko naung dipakai gereja HKBP Harapan Indah Salilingon. Pengurupioni pasahatot tama di pintu utama gereja dung sipul Minggu jam 8.30 doho jam 11 WIB. Dung sipul ibadah patupaun ni huriatta do acara rata ramah tamah di lantai 2 rap dohot ama huria dohot ama agape HKBP Sutoyo. Jala dung sipul titingon begeot tado madokata mewakili panitia pembangunan HKBP Harapan Indah. Napaunopon puncak tahun kesehatan HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Senin tanggal 10 November 2022 acara puncak tahun kesehatan HKBP Distrik Walu DKI Jakarta ni dohotan ni sude pangula nagok tiki dohot keluarga dohot ruas ni HKBP Distrik Walu DKI Jakarta maringanan di sopomar pikir masuk pukul 10 WIB. Napapituhon penutupan pertangyangan sektor dohok sermon-sermon kategorial. Di hari Kamis tanggal 10 November 2022 patupaun ni huriatta do penutupan pertangyangan dohot sermon-sermon kategorial masuk pukul 10 siawib. Disosoi matusude na di sektor kategorial paduan suara Dewan Seksi Parhalado asaro maddohoti penutupan pertangiangani. Napawaluhon kebaktian bulanan paduan suara kasih choir HKBP Sutoyo. Hari Jumat tanggal 10 November 2022 paduan suara kasih choir HKBP Sutoyo patupahon kebaktian bulanan
maringanan di gedung utama gereja masuk jam 10 WIB. Disosoi matu paduan suara kasih choir asaro maddohoti kebaktian bulanani. Napasiyahon kebaktian bulanan paduan suara kantate harmonik. Di hari Sabtu tanggal 10 November 2022, paduan suara kantate harmonik HKBP Sutoyo patupahon kebaktian bulanan. Nama kasuhutto partangyangan keluarga maju si majutak borusi bolon masuk jam 10 WIB. Alamat perumahan Boulevard Hijau Klaster Dilenia Blok Desada 35 Harapan Indah Bekasi. Disosoi matu paduan suara kantate harmonik asaro maddohoti kebaktian bulanani. Napasapuluhon ujung tahun parhuriaon. Di hari Minggu tanggal 20 November 2022, Minggu ujung tahun parhuriaon, manang parningotat di akkanang modding. Di sude parmingguon cahau magwar-gwarni ruas ni HKBP Sutoyo naung jumolo marujung ngolu di tahun parhuriao 21 November 2021 saha tu 20 November 2022 toropna 31 halak. Na pasapuluh sadahon patadahos situa di HKBP Sutoyo. Di minggu tanggal 27 November 2022 ima minggu Advent Parjolo di parmingguan pukul 10 sadawib patadahon ni huriata maturuas akka calos situa naung diririt marhite partangyangan di sektor-sektor disosoi ma tusude akka situa parsiajar asa mangarade diri na pasapuluh duahon rapat program kerja anggaran tahun 2020 tolu Dewan Doho Seksi disosoi matu Dewan Koinonia Marturia Doho Diakonia Rap Dohot Seksi asa dibail laporan kegiatan selama tahun 2022. Disusun ma program kerja dohot anggara tahun 2020 tolu sesuai dohot orientasi pelayanan HKBP 2020 tolu profesionalisme dalam penata layanan. Rapat kompilasi sude program dohot anggaran 2020 tolu di Patupa Rabu 10 November 2022 di dohotan ni parartaon ketua-ketua dewan rap dohot pangula nago tiki di HKBP Sutoyo. Na pasapuluh toluhon panitia Natal HKBP Sutoyo. Patupaon ni panitia Natal do rapot ganup hari Jumat dimulai jam 10 maringana di gedung utama gereja. Pasapuluh ton sumbangan di jalo do sumbangan sian panitia de harmoni kesehatan HKBP Sutoyo. Bunga altar tu minggu 10 November 2022. Hamuliateon siap panitia siala denggan merdalan acara de Harmony of HKBP Sutoyo tahun 2022. Lau pasikopot titingon boima tajaha di titing cetak songonima saha ni titing di minggutta sadarion nuaing pinasaha ma tikitu panitia pembangunan naro sian HKBP Harapan Indah. Horas marihita amang inang, sohoninang turemaja na poso, mulai ati gudang jumulu pinasahat tutuhan debata, boy hita marpungu iha KBP Sutoyo Resort Sutoyon. Mulai ati ma amang inang, nahu parsang api hami, tu amang pendeta resort, nang tu sude jajaran na, songoninang sudi dongan perhalado na adong di HKBP Sutoyo nang tu sudi ruas ama inang songoninang naposo moliate mamang inang pajakom muna dihami di tikyon adorang sohu patorang hami saotik
profil ni huria HKBP Harapan Indah jumuludo patadahon nami diri nami ya hami situa Effendi Purba bagian ni parar tahun ni huria HKBP Harapan Indah Resort Palmarum. Mulai tema amanginang patorak kami ma sawati riwayat singkat ni HKBP Harapan Indah di tahun 2010 jongjong mahami sebagai persiapan manang pos pelayanan laho mempersiapkan HKBP Resort Palmarum. Laos di tahun 2010 itu hami gabi huria nagok. Bagaran ni huria HKBP Pejuang Resort Palmarum. Mardala dodohot dengan manginang pelayanan di huriai jala di tahun 2010 buido utur kami sadaruko inganan permingguan di huriai dengan mardalan sudi ulau di huriai jala dus rohanami ala widahami lam martabatab beruas ni huriai sepakat mahami muse manewa sadaruko lau inganan permingguan ala lam gudang widahami na mendaftar jadi ruas jala kesepakatan nami doho parruko na punasaruko baikon jadi milik nami manian rukoi di bagasan na 5 tahun nih. Jala dinggad do mardala sudi ulau ni saat 2010 itu kurenovasi hami ma amang rukoi ala nungga gabe 2 kubaik kami masa ada ruangan. Jala bahat do biaya lau patu pahoni mangarenovasi ya manginang. Jala ala ni ima sepakat nami ikut tuhoron nami rukoi ngalana mangarenovasi asa sada huriai pola do 500 juta biaya lau mangarenovasi. Jadi sepakat mahami di sia manginang lau manuhori alei Roma di tahun 2010 dinggan matong akka ulaun mardalan di tahun 2020 bison ma ro ima paru kilon na sangat tung masai sulit wadu pihami amanginang ima COVID-19 tung suarong do nabui terbaik kami manangaha di huriai sudi bingung hami ruas songoni nang perhalado nama patu pautain na hami jala di tahun 2020 sada muse di simaro informasi sian parruko dan jualon nami berukoi inna nasida HP sebelum nangau patu pahami ya kapesta manginang jala proposal nami ngabardalat tu dia ro informasi siap napunasa ruko dan jualon nami berukoi inna tung masai pusing situ tuhami martangia kami tu Tuhani asiroham Tuhan tunghoro pangalualuanan nami jala marpungu maperhalado nang soni panitia pembangunan do inang pendeta uluan nami laho madapoton parrukoi didapoton maparrukoi kebetulan dang sa imad do tita idok nasida dang jualon nami berukoi na nasida HP ditiki mangontrak kami sepakat do jualon nasida rukoi seharga saya onom M. Dung berangkat kami tu jabu nasida bolotung pe jualon nami rukoi ikut saya mawalu ma bayaron nasida bayaron munan ina nasida tung masai borak situ tuha do pihami alai dang adong nasomuki di Tuhanin nahami jala ina berangkat hala inang pendeta uluan nami songon inang panitia pembangunan di PT Nasida sampai manguduk olo Nasida majual rukoi balgadu huasoni Tuhan hilalah hami di si olo ma Nasida majual rukoi do seharga semula mulai hati ma diho Tuhanin nahami
Jalanga boy hubayar kami di bulan pitu nasalpu 800 juta. Jalai kebayaran nami mei amanginang 800 juta nai di tanggal 27 Desember tahun 2022. Ido amanginang haroro nami Tuha KBP Sutoyo Resort Sutoyon anggiat buinian marsitu paha kita amanginang jala sepakat dohami di huriah KBP tuah katiki naneng ro bolotung ro aka proposal minta bantuan tuhami ikon urupan nami ala hurasau kami doa mang inang tung borak doa pe mengalului pembangunan di huriau jala ido na hurasau kami sudi marsi tolongan anggur ruas ni HKBP harapan indah amanginang naso adong bisi bainon na asadang buisi kopon jala akka situasi musi nama bay na manginang ido amanginang mangido hami ditikyon tuhamu amang inang songo inang kanaposo remaja mangido hami urupi hamu hami asaboi lunas ruko tempat ibadahi di tanggal 27 Desember tahun 2022 pos rohanami amanginang naik kotup pahamuna hami di bagasan tuhatai ima amanginang saotik nabui terpatorak kami saya marsangap madibata marhite-hite parpungwata di bagasan sadarion saya tuhatta manama masu-masu HKBP Sutoyo Resort Sutoyo songoni nang sudi ruas nang songoni parhalado nang amang inang pendeta nama kobasi di huriaon imada buitar pasat tami amang inang mulai hati madi tuhatta horas madi hita utima
Kabuji matuhata, sian bukwede telora sopak pulusada, laos tapasah ma beliata. Ibu baju pagi ini
ni debata na sumurung sian saluhut na roha ima mangaramuti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madita saluhut na amanginang tabuka mabibel ta hatani debata dihita ima na tersurat di kitab Maleaki bidu tolu mamuka masih ayat 10 sia sahat rodi ayat 24 hujahahon ma dihita tapa ihut-ihut ma di bagasan rohata ai ida ma naroma ari namarsi gorgor songon pamurunan. Jadi doson dorame sude halak najukat dohot halak siulahon hajahaton gabe marsijeb burma nasida bahenon ni ari narosugut ninna Jehovah Sebaot dang adong tading dohonon na dinasida nang urat nang rating alai bicar maanggo dihamu akan nama kabiari guarhu mataniari ni hati goran mardongan hahisaron dilinggom ni habong nam gabe ruar ma hamu jala panihal nihalon songon anak ni lubu akan naruar sian bara jadi dege-degeon muna mahalak parjahat aidoson sirabun nasida sugut ditoro ni pala ni Pak Muna diari si bahenokku ninna Jehovah Sebaot sai paingot-ingot hamu ma patik ni si Musa na posoki nahu patol khas tu ibana uju di Horeb tu sadok Israel akapatik dohot uhum idama suruoku ma tuhamu panurirang Elias patujolo ni haroro ni ari ni Jehovah na bulun jala nasok kali asa ibana paulak kon rohani ama-ama tuaka anakna jala rohani aka dakdanak tuama nasida asa unang roau makonahon uhum hamagoan tutanoon ima sahatna huria hitana hinahulongan di bagasan Yesus Kristus amanginang naking memang nunga di patadahon di titik kami alayala odo pena hami rotu huria tahun dan salah rahami muse patadao diri ya hami padita demak happy new year boru siahaan kebetulan sada Januari tubung nang pena tua-tuai di huta-huta di balata alai une didok na tua-tuai jolo marde makdoin na asa mar happy jadi dibahen maguarna demak happy demak do di dahamu na au hamu pehuida demak do ate iya huria hitana hinaholongan di bagasan Yesus Kristus Maleaki marlapatan suruan ni debata. Maleaki adalah kitab yang menghubungkan antara perjanjian lama dengan perjanjian baru yang menubuatkan tentang Yohanes. Taida di pasal 27. Alani tutu di tonga-tonga ni pakobasion ni Maleaki sadiri jala diida ibana ahana masa di tonga-tonga ni luati ala memang hati hai nasida di bawah kekuasaan Persia masa ma diluati kekeringan kerusakan panen dan belalang tutu mata pencaharian saat itu hanya bertani dan beternak. Ketika ada kekeringan, kerusakan panen, belalang itu sangat merusak perekonomian, sangat merusak masyarakat dan sangat merusak kehidupan mereka. Alani dora didok halak bata kate acit paneak ni raut umacitado paneak ni butuha. Karena apa?
Mereka nggak bisa lagi memenuhi kehidupan mereka karena keadaan mereka saat itu. Alai di ida nasida ma jolma naso menerima keadaan ini, mereka yang tidak tekun, mereka yang tidak setia kepada Allah, sekalipun saat itu memang mereka sama-sama kekeringan, tetapi terjadi di mana orang-orang melakukan penjarahan untuk memenuhi kehidupannya. Di mana ada penindasan satu sama lain. Di mana di kehidupan mereka melihat bahwa mereka yang melakukan ketidakadilan, penindasan, bahkan melakukan kejahatan seolah-olah lebih diberkati Tuhan daripada mereka yang setia kepada Allah. Allah ini kita naina wolongat di bagasan Yesus Kristus. Keadaan zaman Maleaki juga sering menjadi pertanyaan orang beriman. Kenapa ketika kita sudah setia kepada Tuhan, tidak hidup di zona aman, malahan banyak pergumulan. Seolah-olah mereka yang gak pernah tunduk kepada perintah Allah, mereka lebih diberkati. Seolah-olah kita melihat mereka yang tidak mau dalam ikut persekutuan, seolah-olah kita melihat mereka hidupnya lebih aman, lebih indah. Bahkan kita melihat anak cucunya lebih diberkati. Amanginang kita yang dikasihi dalam nama Yesus Kristus. Tentu didok di buku Rom atong taulah masongoni alesi Paulus madok di Rom bidu onom daoma nama ngulahon si songoni akka nama niru akka hajahaton. Ala boha, ala memang akan najahati adalah mereka yang tidak akan pernah kuat di dalam setiap keadaan mereka. Oleh karena itu tentu banyak sekali kejahatan yang kita temukan di sekeliling kita. Boy didoki kejahatan yang terorganisir. Mangototo ya te, taida bisa mangototoi marhite-hite aha, handphone. Adong domuse kejahatan yang bersifat nasional dalam bidang motif perekonomian, penyeludupan, judi online, narkoba, dohot akalan na asing. Alai di si muse kudang do didok nagabe hajahaton ni sarani ahamai ima aka pareman, aka teroris. Alai adong do parjahat nasyak kutahuta. Ahamai akasibula huta. Percaha doi akasibula huta. Dungi ahamai muse parjahati adu domba. Ado muse parjahati musuh dalam selimut. Kita teman, kita kira selama ini kita bersahabat sampai idok akar remaja na poso bulung, persahabatan bagaikan kepompong. HP idotong udah menusuk siap belakang. Bukankah itu kejahatan? Alani do didok kitab Yakobus pasal 2 adalah bagaimana kita menjaga mulut, kita menjaga lidah kita. Karena apa? Lidah bisa memberkati tetapi lidah juga bisa membakar satu huta. Ala boha, ala hatop di jalo ibana akahatai. Dungi taruhom muse. Sialap si taruh kata. Dungi dangulo ibana menyaring akan masa. Pitur emosi, pitur muruk ibana tubuh mah badah. Tutu adong do dihalak Batak madok. Boru buas, boru bakara, bolong nggak puas. Suada marah. Mau lihat mah, bolong nggak puas. Ale unang boy, unang beg gage tu dendam. Itu kan amarah. Ay ngagabe juk roha, tubuh ma dendam, tubuh ma amarah di bagasan roha. Alani ma didok HP songot dia do parjahati manok tong dongoluni parjahati didok hata ni debata parjahati songot durame do inna.
Durame yang kering itu kan yang gampang terbakar, gampang doibana hangus. Si bahen haja hatoni akan nejugati didok debata gampang doi terselesaikan. Alani ma diajari Yesus Kristus unang ma balosok kamu najat aloni najat. Karena apa? Biarlah pembalasan itu adalah haknya Allah, bukan haknya manusia. Karena apa? Ketika kita tunggu waktu dari Tuhan adalah waktu yang tepat untuk membalaskan kejahatan, bukan waktu manusia. Alani do HP tutu di tonga-tonga ni halak Kristen di sima adong rohadame ibana ala boha ala boy ibana mangorom ate-atena boy ibana mangorom murukna sianido tubuh ma hadameon ala boha ala dihapor siai ibana debata pasti mabaloson najat. Karena apa? Karena biarlah itu menjadi hak daripada Allah untuk menghakimi. Biarlah untuk membalaskan itu hak daripada Allah, bukan hak daripada manusia. Allah boha karena hukuman dari Allah pasti. Alai mulu hukuman dari manusia akan tumbuh kejahatan yang baru, akan tumbuh balas dendam yang baru. Karena itu Tuhan Yesus katakan, aku datang ke dunia ini bukan membawa pedang, tapi membawa apa? Kedamaian. Alani marsi jalangan mahamuina. Alani didok denggan nai jala sonang nai molo sahudulan namar hamarangi. Di bagasan hasonangon. Di bagasan hadameon. Asa disido itanay nahulungat di bagasan Yesus Kristus. Ay nang padita ulo do ba cecok di tonga-tonga ni keluargay inna. Aulo do inang padita cecok di tonga-tonga ni marhamaranggi. Idok buasay ko cecok ala cocok do. Jadi molo cecok di tonga-tonga ni rumah tangga, keluarga, tonga-tonga na marhamaranggi ala cocok do. Bahasa songoni molo sadong cecok. Bah nga akajol mana egois bedisi dang peduli. Alai mulu adong aka permasalahan asa pature hodoi tujuan na tu dia asa lam tudinggan na. Asa disido HP dohonon niturpukot tu hita hajahaton ima nanaeng salpuhonon ni debata siat tonga-tonga ni portibion. Sekalipun kita hidup di tengah-tengah orang baik dan orang jahat. Ikut taingot do perumpamaan Tuhan Yesus si eme dohot si mareme-eme. Rab tu budui. Alai disadatiki Tuhan akan mengasingkan idia do eme, idia do si mareme-eme. Tuhan sendiri akan membagi mana yang baik, mana yang tidak berisi. Alanido didok HP diturpuk tahun bahwa hajahatoni biarlah Allah sendiri yang menghukum. Jalatai ngot ma songon durame donasidah dang adong jalan hidupnya. Bahkan didok di ayat 20 sadai ima nasida ima songo sirabun ate. Pohado sirabun dia ketika ada angin dia nggak ada arahnya, nggak jelas kemana dia. Alani do HP didok Tuhani padao madirim sian hajahaton unang beulahon hajahaton. Tutu bolotai da diturpuk tai saya didok Yesus Kristus do Tuhan sudah mengampuni dosamu. Alani ulang be ulahon hajahaton. Siani nanaing dohonon ni Yesus Kristus. Mari tinggalkan semuanya perbuatan-perbuatan jahat yang bisa membawa kita kepada kejahatan yang lebih lagi. Tetapi ketika kita tinggalkan itu, kita akan membawa kepada holong ni rohana sian Kristusi. Alanido di pai madebatado terus hamu baun ni rohaniaka parjahati. Ala boha
aladang lomo rohani di bata hamatian ni perjahat. Paduahon di dokter puktaun di ayat 20 alai bicar maanggo dihamu akan nama kabiar yau imam mataniari dohot hahisaron. Ternyata mereka yang setia kepada Tuhan, Tuhan katakan mereka akan menang dalam segala hidupnya dalam 1 Korintus 15 ayat 24 sampai 25. Karena apa? Sudah terbit di atas mereka yaitu sinar matahari yang daripada Tuhan. Amanginan kita pasti tahu fungsi daripada matahari memberikan kesehatan buat tubuh kita. Ada vitamin D dari matahari. Alani ido taida di dokter pukton gabe adong mabicar mataniari diho. Disi taida boleh di dunia medis boido sinar itu sendiri untuk menghancurkan sel-sel kanker di dalam tubuh manusia. Alani HP bolo nunga terbit nunga bicar mataniari di bagasan rohata, mataniari di bagasan pikirata, disima hatani debatana marbungaran di bagasan hita alani HP marparbue hatani debata di tonga-tonga ngoluta. Karena apa? Karena firman Tuhan itu menjadi kekuatan di dalam diri kita. Asa disido gabe di pai baru ibana, disido ibana gabe mangulu di bagasan Kristus. Allah memang nunga bicar mataniari menjadi terang. Karena itu terang tidak pernah diletakkan di bawah, tetapi selalu di atas. Karena itu Yesus Kristus mengatakan, aku adalah terang dunia ini. Tentu ketika terang supaya nyala diperlukan apa? Diperlukan minyak. Jala dihalak Israel ahado nagabe minyak ni palitoi ima minyak zaitun. Ternyata ketika mereka membuat pelitanya menjadi terang, ternyata minyak itu menjadi harum. Jadi manguluma lapunina sida, jadi seisi ruangan itu menjadi harum. Alani didok bolo nung HP bicar di hita sinodangi bicar mataniari di rohaton, bicar mataniari di ngoluton, di sido hita lam sehat, di sido hita lam marhagugon. Ala boha didok di ayat 20 gabe hahisaron matuho. Menjadi keharuman, menjadi obat, menjadi kekuatan, menjadi semangat di dalam diri kita. Ala boha Yohanes 17 ayat 17 katakan ngasada hita ho di bagasan au di bagasan ho. Berarti Tuhan mau katakan adalah bahwa kita di dalam Kristus dan Kristus ada di dalam kita. Sehingga Yohanes katakan kita menjadi anak-anak Allah, menjadi anak-anak terang. Mari kita bayangkan ketika nama kita ada dalam Kristus dan Kristus di dalam diri kita. Allah kita tidak jauh, karena itu Yesus Kristus memperkenalkan Allah kita sebagai Bapa. Hubungan yang baik antara anak dengan bapaknya. Asa disi HP molo nunga Kristus di bagasan hita di bagasan Kristus, disido asa marhagugu ujol mai. Ala boha, ala memang amanginang siatano do parmulaatta. Mulak mai gabetano. Ari Minggu di paingot mahita madok memento mori. Ingot ari hamamate. Ala siatano do parmulaatta mulak mai gabetano didok ima gambaran ni hagaleon ni jolmai. Alai jolmana galei di pargugui de bata ala boha ala di pajonok ibana dirina tu de bata. Sianido itana hinaholongat di bagasan Yesus Kristus. Bicara mapanodangi di bagasan rohata dohot pikirata. Asabui igabe hahisaron kesehatan, kekuatan. Siani madang hatop-hatop aci ni roha. Ala buha ala ngapanodang. Molo ngadong sodang di rohatai tasulikiti jo dirita. Mari kita koreksi, mari kita selidiki ya, kata buku ende madok, oh Tuhan sulikit maau. Nyanyian pop rohani madok, selidiki aku, lihat hatiku.
selidiki aku, apakah yang harus kita buang dari hati ini ketika kita masih menyimpan dan menyimpan, bukankah itu seperti tong sampah di dalam hati kita dan kita membuat ulat-ulat yang baru? Alani doro hatani debata mangaleo sodang terang biar kita sehat. Karena apa? Banyak juga penyakit itu karena memang sakit hati, amarah, ya, dendam, luka batin, permasalahan yang tidak terselesaikan. Siani didok hatani debata ngai sodangi be. Alani ida ma tiu jala dung di idaho bolok kon ma nabui mengabati lakam, nabui mengabati ulaun ni debata di bagasan rohami. Siani didok HP tutu mulonu ngabicar di rohaton ima debata sadiri didok ma di ayat 22 saya paingot-ingot hamu ma patiki, saya paingot-ingot hamu ma uhumi. Kita yang dikasihi dalam nama Yesus Kristus tentu kita akan mengingat yaitu 10 hukum Musa. Alai patik boy deui Musa ima kitab patik ima sada Musa sahatu 5 Musa yang disebut dengan kitab Torah. Alai didok Yesus Kristus ahado tahe patik nau belga. Haholongi ma dongamu doson dirim. Haholongi ma ise muse musum minakan. Ido patik rayai. Alani ido didok Yesus Kristus HP pangaripunan ni patiki dakolan patik ni si Musa dakolan kitab Torah atau kitab Taurat, tetapi HP didok Yesus Kristus ima mangulu di bagasan holong ni roha. Kehidupan yang saling mengampuni satu sama lain, kehidupan yang saling menerima satu sama lain, kehidupan yang saling mengisi satu sama lain. Dan di dalam kasih itu, kasih yang paling besar itu adalah kasih Allah ketika kita saling mengasihi, ketika kita menjalankan tanggung jawab kita dengan benar. Ketika saya mahasiswa, mari menjadi mahasiswa yang bertanggung jawab kepada orang tua kita. Memberangkatkan kita dalam doa, memberangkatkan kita dalam dana, memberangkatkan kita dari setiap studi kita. Dang didok na tua-tua taratu hita garar na huliani tuho alai holat tadok pe oma tanggal naso na wisuda ido silas ni rohana. Asa disido hita nahina holonga di bagasan Yesus Kristus paingot-ingot hamu hatani debatain na adalah ketika kita mampu mengaplikasikan dalam hidup kita. Karena itu didok di kitab Ulangan pasal 6 paingot-ingot hamu hatani debata ditiki mahua, ditiki mardalani hamu, ditiki hudul-hudul hamu, paingot-ingot hamu hatani debata. Asa disihape ditiki hudul-hudul akan naporsiai dak makatai na asing nasida alai makatai hatani debata. Paingot-ingot hamu. Alani amanginang dihamu nanung ngamar hasohotan. Dingot tamu do petahe hatani debata na tersurat di buku perpadanamu na di buku tiki hamu terpasu-pasu. Adong do hatani debata di si. Alai hatani debata di tiki hamu maka tidak kon haporsiaon pasti do dingot tamu ate. Alabuha ala hatani debata gabi kekuatan di bagasan nguluta. Alani paingot-ingot hamu hatani debata. Namar lapatan molo diingot ho hatani debata ahape namasa ni golum gabe ido gabe tukokmu alani do didok parpesalmen firmanmu adalah apa? Pelita bagi kakiku dan terang bagi jalanku. Firmanmu itu pelita bagi kakiku, nah dohot terang dia. Asa disido hita nahina holonga di bagasan Yesus Kristus iman dan didokna mergugu dohatani di bata mengubah manusia. Molo tapai ingot-ingot hatani di bata
tahanguluhon hatani debata. Sian napa ingoton hatani debata di sido didok asa toktong jolmai mengaplikasikan dalam kehidupan masing-masing, marhite-hite kehidupan yang saling menghormati satu sama lain. Amanginang penulisan Alkitab kita ini adalah patriarkal. Mulai dari bapak-bapak leluhur Abraham, Ishak dan Yakub. Alani molo pedidok di ayat 24 asa ibana paula kon rohani ama tuana kona, itu bukan hanya berarti bapak ibu juga. Yang dalam arti di mana Allah memulihkan hubungan antara orang tua dengan anak, anak dengan orang tua, supaya bagaimana? Supaya terjalin komunikasi yang baik. Alani ahana masa di tonga-tonga ni keluarga, ahana masa di danaki perjolo ma natorasna maboto, unang halak na asing maboto. Alani dia kesudut no poso. Teman curhat yang paling enak itu adalah orang tua. Jalinlah hubungan dengan orang tua. Sahabat yang paling setia itu adalah orang tua. Karena apa? Amanginang, karena memang Allah memberikan kita untuk tujuan yang paling baik. Di lehon anak kotai di hita itu adalah hadiah yang diberikan Tuhan kepada kita. Alanana yang dohonon ni debata ombada anak kon. Nabui pagudang-gudangommu, nabui ajaranmu, jalan nabui buanommu, ro madapotot debata. Molo tayo ingat mo se di padata di tiki mabuan tardidi. Nang songoni, boy dora di tonga-tonga ni perdalanan ni rumah tangga madok. Ay basa na yung gupung ni si Poltako gabi na takku na remengan kan. Gitu. Ale dok kuma akan natu-atu aku dison. Nang peupung poltak ko remeng lembatu alam remeko. Ale kone dehonok do kecang mau murmi asa adong dong aku mekel itu toh. Nang peupung patar lam remeko lembatu gajang mau murmi da upung patar. Asa adong dong aku tangisin. Karena memang Tuhan menyatukan kita dalam kehidupan rumah tangga dengan untuk saling menghormati. Supaya bagaimana? Supaya doa kita itu diterima oleh Tuhan. Karena apa? Ternyata ada doa yang tidak diterima oleh Tuhan ketika suami istri juga tidak terjalin hubungan yang baik. Demikian juga dengan anak-anak. Mari kita buka 1 Petrus 3 ayat 7 amanginang. 1 Petrus 3 ayat 7. Rab joita majaha. Dang dibuat kamu bibil muna. Oh hempo petaho molosado. 1 Petrus 3 ayat 7. Rab mahita majaha. Akabawa pe songonima maroha mahamu mengaku pinasida. Ala pardaging nagumale do inay. Sanga ma bahen hamu nasida. Ala doho do nasida dongan panean di asi. Diasi-asi hanguluan asa unang tarabat aha tangiang muna asa unang tarabat tangiang muna di kesatuan hati suami istri dalam 1 Petrus 3 ayat 7. Karena itu di dalam kesatuan itu bagaimana fungsi seorang bapa mengasihi keluarganya. Alani doa manginang, wariskan imanmu kepada anak-anak. Wariskan imanmu kepada anak-anak. Karena apa? Karena itu yang menjadi pelita. Asa di situ hita nahina hulungat di bagasan Yesus Kristus. Molonung nga di ida kadak danaki na tua-tuana dingganlas dorohana. Atong molo songoni nang padita bolo pajupang di tonga-tonga ni keluarga. Dangolo nasa rumah tanggai ro. Tu bagas joro puido akan aposo bulung remaja mabuan na tua-tua na tu bagas joro. Firman Tuhan dalam 1 Korintus katakan, jikalau satu orang percaya di rumah itu, maka dialah yang akan membawa terang di rumah itu. Sahalak pe porseyain na buidoi mabuan sude itu debata. Alani doi tanahin na holongan di bagasan Yesus Kristus. Toktong mah di dia pehita
dipilit debata. Di dia pe hita dijadi hot debata. Di sido hita nanang dohonona keluarga yang membawa terang. Sarupa dohot hami ya manginang. Nah tahun ini hami SK nami tu HKBP Harapan Indah. Masuk mahami di Bulasia. Alai memang di masai di tiki serah terima ngadidok bahwa nakeng bolo dibere kamu nggak bagak gereja ya mang. Alai ruko doi padomu madua. Jala didok dang dijual dang dikontrak ko be ala boha ala mangontrak 1 tahun tunggu bere kami data-datai 45 juta masa tahun ikon manggarar nasidah. Jala marite siani di bulan 10 di patu pahami do ima penggalangan dana. Jala lau dohami tu dia mengudang asaro aka naboi mangurupi di malam danai. Puji Tuhan namanginang dang adong naro. Dengi alaod dope na tongon memang au marhuria mengudang saya somal saya bui dope hupadimu kami tarsingok tu pembangunan sian huriai. Au petar hatotong basongonod do hapena pada bahapor siau kamu mai pengalaman pelayanan bolu mangudang sial luar. Upoto ma hulion matuaka na hutada na hiya huhubasi. Punguma sa 1 bulan 4 di tahun non nepeng nami 400 juta. Dung pungu habis pasca didok madang dijual berukoy. Bah, waduh naraku udah potok kami mah. 2,5 jam kami bersepakat jala tarado perro hado hita kami manginang ya namanya juga dunia bisnis ya. Karena ternyata ditawarkan 1,6 itu adalah pada awal pandemik. 2 tahun pandemi kan tarada perro hado hami di si alani perekonomian alai hudok ma tunapuna sarukoi bu berikanlah sesuai dengan harga kesepakatan 2 tahun yang lalu enggak harus naik 1,8. Dungi hubering masih sobau ni nasidah kebetulan di depan saya jam adong si sobau nai adang sapor siau dot ita kan martangi yang mau ijuluna Tuhan si Elia di Gunung Horeb martangi yang dodo hotak ka dewa-dewa alai monang do si Elia nuaeng ngamaralo au do akka hapor siau ni nasidah dakudok kon au si Elia padita na oto do Tuhan alai kon monang au si anon iku dungi ro ketua ro panitia pembangunan madok eta mainang ina ala memang ngado 2,5 jam ngacit ngamale alai hudok huingot si Joshua nang mabiar ho pirma to diminakan dang mabiar ho Tuhan dang boy hami talu sanon naraku dungi dipukul tolu urang 10 manang urang saparo patah hati hai ulo manasidah majual rukonon seharga 1,6 M alai idok kami ma asa hitam di atas putih ati tumbuhan nom muse muba rohana. Dugi didok do memang Tuhami, ibu bagaimana bisa ibu bayar, ibu dananya kan cuma 400 juta, 1,6 dalam waktu 1 tahun bagaimana ngumpulkan jemaatnya 120 orang. Saya bilang, Bu, Tuhan kami itu besar, Tuhan kami itu baik. Bulan Desember itu hari Natal, hari kelahiran Tuhan kami. Saya yakin Bu pasti bisa bayarnya. Yakinkan, yakin Ibu sama saya jadi taruhannya itu. Masa iya bisa Bu? Jadi Hudok pasti banyak orang yang bantu kami Bu. Karena apa? Karena HKBP Harapan Indah bukan hanya HKBP Harapan Indah. Itu bukan milik saya Ibu, tapi itu adalah miliknya Tuhan. Dungi kita datangani ma sada 1,6 M. Alani doa manginang tutu dung di Harapan Indah peyau baru penggalangan dana tu huria jala ditikineng madapoton huria martangi yang doa Tuhan pergugu yau laho para raton hatami jala boy dengan huriami
ditiki pagkubasion nami alania manginangi do haroro nami debatama madongani hamuna debatama masu-masu hamuna debatama namanuktuhi rohamuna jala toktong gabe sinodang di dia pehamu maringanan amin martangi yang mahita moliate ale Tuhan di asini roham didenggan di basam Tuhan tutu rodoho ditikina alehu persiapok kami madiri nami ale Tuhan di bagasan hasa daun ni roha di tonga-tonga ni akka rumah tangga nami be di tonga-tonga ni akka sita-sita nami be alani ale Tuhan di dahodo amanami dohot ina nami narotu bagas joromon Tuhan dongani manasida diakka ngulu nasida dongani nasida ale Tuhan diakka ulau ni nasida nang songoni ale di bata nami toktong molotung adong di tonga-tonga nami namar sahit asi roham hodo padau ni buloni lehon hahisaron ni pamatang di nasida molotung adong di tonga-tonga nami ale Tuhan nahurang denggan komunikasi antara suami dan istri, orang tua dengan anak-anak. Tuhan, Engkau lah yang memulihkan keadaan rumah tangga mereka. Kau yang memulihkan hati para anak-anak supaya hormat kepada orang tua. Dan Engkau yang memulihkan hati orang tua supaya bijaksana untuk menilai anak-anak. Dan jangan biarkan terjadi penghakiman di tengah-tengah keluarga. Tapi biarkanlah kasih-Mu yang lebih besar di antara keluarga lepas keluarga. Tuhan martangia kami, atik tumbuha adong di tonga-tonga nami on nama kirim parianak konon. Asi rohamali Tuhan, lehon ma dakdanak di tonga-tonga ni rumah tangga nasida. Huingot hami sihan na dohot si Elizabeth ali Tuhan, di lehoko dedak danak, songoni ma akka keluarga. Porsia dohami dihuale Tuhan ikon lahir anak-anak perjanjian di tonga-tonga ni rumah tangga ni nasida. Martangia kami ale Tuhan tu saluhut ruas ni huriam na toktong kuliah atik tungboha adong di sona kapangarato ale Tuhan. Asi roham ale Tuhan dia ka perkuliahan na mangarato. Ajari nasida lahu berhikmat mamakke ahana adong di nasida dia ka haporluan na. Jalaboy nasida ale Tuhan tamat ditikina nang songoni ale Tuhan ianak kon ni ruas ni huriam sian na met satu nama godang Tuhan dongani nasida di tahap pertumbuhan nang songoni akka parsikolahan na ale Tuhan martangia kami tu pimpinan ni uluan ni huria nami amang padita resot rap dohot amang padita na adong dison nang songoni akka parhalado ni huriam asi roham ale Tuhan pargugoi nasida makkubasi huriamon asalam rarat hatami martangia kami ale Tuhan tu saluhuna nama kubasi huriamon nang songoni ale Tuhan akka pegawai homa nama dongani nasida asa toktong dihaholongi nasida ulaun na ale di bata nami Tuhan nami saha tuho masaluhut nanggolu nami marhite Yesus Kristus martangia kami tuho amin tapuji tuhata marede mahita. Aku
debata amanamna di Banua Gijang odo haroroan ni salut si leon-leon nadinggan dohot nasa uli bahasa nama lutus upasat kami masih nani lehon mi tu kami pilihan nami tuho saya jalo mai gabi uap na hucus di jolom pasu-pasu mai jalo ramu tia so parhasia kami pilihanon pati bulon harajon mu di tonga-tonga ni huriam do di portibion buhai marohanami marhiti-hiti todim asalamu tadahami gudang ni selehon-lehon mi tu kami asalam girgir kami madok mulia te tuho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Gijang saya pinarbadia maguarmu saya Roma harajaunmu saya sawat molomoni roham di Banua Tongon sona di Banua Gijang lehon matu hami sedarion hanguluan siapari saya sama dosa nami songon panesa nami di dosa nidongan nomor dosa tu hami unang hami togio tu pangujunan palua mahami sian pangago. Pasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramuti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata mabuhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata mabuhina tuho jala dipasorkon madamena tutodim. Dihamu amanginang hami sian perhala doni huriata madok ngoliate di panupahion muna di tonga-tonga ni huriata HKBP harapan indah tangiang nami debata mama masu-masu hamu rabdo hotak kapinopar muna nang songoni hami na jong-jong dison nang songoni na mengikuti ibadah melalui live streaming mau lihat udok kami debata mama dongani hita selamat hari Minggu madihita saluhuna.